Ɛn raan nhɔkɛ jɛ derɛ mi gɔaa lat. Ɛn raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nhɔkɛ jɛ lo̱ŋ derɛ mi gɔaa lat. Derɛ lät kä rɔɔdɛ kä derɛ lät kɛn i̱ kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn mi gui̱i̱n ɛ tämɛ cäŋ ram mi mɔ cɛ go̱r derɛ mi gɔaa lat bä bɛ ruac bä thok i̱ lät mi gɔaa. Kä rɛydɛ rɛy jɛ mi ŋäcɛ jɛ ɣöö to mɛn lätdɛ ciɛ cuɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö mɛn bɛ bi la raar bɛ rɔ lɛl i̱ ram mi gɔaa. Kɛ run bä bɛ mi jiäk bä bɛ wä la̱t. Ran la dua gɛɛr ɛ cäriku ɛmɛn raar. Ɛn ɣöö bi raan bɛ mi gɔaa bɛ la̱t ɛ duŋdu ji̱n kä ruaadu thil ram mi kɛɛp bikɛ buɔ̱m. Thilɛ raan ɛn i̱ ca̱ru kä ruaadu. Jɛn ɛ kɔn a guic ni tämɛ. Bi kɔn ni cɔal i̱ Muslim bi kɔn guic ti la kɛ riɛn näk kɛ na kɛɛl dɔ̱ŋ bi raan ben, bi rɔɔd mɛr kɛ na kɛɛl. Ba wee kɛn i̱ wee ca kɛ brainwash kiɛ ca cärkiɛn ca kɛ gɛr. Yes, gɛr kɛ cär na. Kɛ ɣöö tëëkɛ wal ti math kɛ te dee car ɔ dee jɛ gɛr bi mi jiäk bi la. Jɛn ku kɔn la ruac kɛ ɣöö to ji̱n mi ji̱ ram la drug ni la ka use. Thia̱kɛ lo̱ŋ ɣöö ji̱n deri mi jiäk deri lat kɛ ɣöö cär bi car yɔ cikɛ bia cär ram mi la human being mi diɛɛr kɛ tiŋ nɛn kɔ̱kiɛn. Bi mi jiäk bi ma lat. Mi nyuuth ɣöö deri mi gɔaa car tämɛ kɛ yɔ deri mi jiäk deri wä lat. Nɛmɛ jɛn cuali mi jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö car mi gɔaa at the same time kä lɛl mi jiäk bi wä lat. Bi ruac ala ram mi gɔaa kɛ yɔ bi mi jiäk bi wä lat. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti bɛc bɛc rɛy tekä mi ci kɔn guic kɔn ɛ ta̱a̱ tekä mi dee kɔn thi̱n ɛn tämɛ. Duŋni ɣöö gër kä raan kä ruaadɛ ɛ duŋdɛ cia mat yɛn ruaadɛ diɛn. Ji̱n kä ruaad bi rɔ gɛr ɔ kɛ ji̱n kä ruaad bi naath gɛr ɔ ni bɛnɛ. Kɛ ɣöö mi gɔaa wi̱i̱ la̱t ɔ ɛ jɛn ba kulɛ guɔ̱ɔ̱r ɔ ni kɔ̱kiɛn. La guur kɔn ina mi la kɔn jiök ɛ Kuoth i̱ ram mi gɔaa kiɛ Kuoth cɛ kɔn cak. Go̱n ɣöö kɔn banɛ tëkdɛ bi kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mi nhɔk Kuoth nyuɔth ɛ ji̱n bä dee rat diɛn dee riɛ nhɔk bä. Mi nhɔk ɛ guur bä dee gua̱r rat diɛn bä dee riɛ nhɔk. Mi nhɔk ɛ muɔɔr bä dee mar rat diɛn dee riɛ nhɔk. Nhɔk ɛ nyi muɔɔr inɔ kɛn diaal ti ɣöö dee ni kɔ̱kiɛn dee riɛ kɛ nhɔk jɛ la kɔn ku la nyuɔth kɛ nhɔk. Kɛ mi ji̱n gat mi ca ŋi̱i̱c ɛ jiäk bä dee ri gui̱ny ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p dan wä na kɛ jɛ. Jɛn ta̱a̱ dan na ŋi̱i̱c kɛ jɛ nɔn mi kɔn guic to tëëkɛ child soldiers. Gar tiɛni ba wi̱du ba lɛl ɛ ŋot ɛ kuɛɛ ɛ ŋot ɛ kɛn ni lɛl ɛ kɛn ni di̱t. Ba wi̱du ba yar ba ji̱ ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ mi jiääk, ciaŋ mi turtur. Mɛm bi jiɛɛn bä mi jiääk bi wä la̱t kɛ ɣöö ca wi̱du ca brainwash. Ɛ nɛy ri tɔ̱tɔ̱. Mɛni kɔn bä gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r ɛn banɛ ruacni banɛ liŋ bä kä nɛy kɔ̱kiɛn tin ci tëkdiɛn bä ci kɛn ɛ gɛr. A ci raan a go̱o̱r dɛr mi jiäk dɛr ɛ la̱t. Ŋi̱i̱c kɔn ro̱o̱dan wä kɔn do̱l gɔ̱rä kɛ ɣöö banɛ ruacni ti kɛn kɔn kɛ mi liŋ ti kui̱c kɔn kɛ. Banɛ kɛ wä ŋa̱c kä banɛ kɛ liŋ kä bi kɔn kɛ bi la̱t lät bä ala banɛ kɛ ro̱o̱dan ŋi̱i̱c kɛ kɛ. A jɛn duɔ̱ɔ̱pdan wä kɔn do̱l gɔ̱r kɛ jɛ ŋi̱i̱c kɔn ro̱o̱dan kɛ ɣöö bi raan duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa bɛ la̱t. Mi raan mi cɛ ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn cɛ jek kä raan dɔ̱diɛn thilɛ gua̱a̱th mi dɛr wä thi̱n. Duŋni ɣöö gɛr kärɔa ɛ duŋdu. Ci ɣöö ti ɣöö ca la̱r li̱eŋ jɛ la duŋdu mɔ. Yɔ ku jɛ wä apply lo̱ bɛ bi raar la mi gɔaa ɛ duŋdu nɔmɔ. Ci duŋ raar dɔ̱diɛn. So ji̱ ram mɔmɔ, go̱r ɣöö ji̱n bi rɔɔdu gɛr rɛy tekädu rɛy cärriku. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan go̱o̱r dee kɔn diaal ja̱l kɛ jɛ nɔnɔ. Kɛ ɣöö mi ŋiɛth jɛ ɣöö to ji̱n ji̱ ram mi gɔaa mi dee mi gɔaa dee riɛ la̱t. Go̱r ɣöö ji̱n bä ɛ ji̱ ca la thaak raar bä ɛ jiäk. Gua̱th raan ci mi gɔaa ci ŋa̱c ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee riɛ la̱t. Ji̱n bä mi ci ŋa̱c bä ɣöö ram mɔmɔ bä go̱r ɣöö dee mi jiäk dee riɛ la̱t bä. Bi rɔ go̱r bi rɔ naan kɛ jɛ. Cia bi rual. Lan mal a lar nɛnɛ bɛ nyɔk a lar. Ci Cɛytan kɛnɛ gua̱n cuŋni nyienyɔ. Ɛ Cɛytan kɛnɛ Cɛytan. Ci ram mi gɔaa kɛn Cɛytan ci kɛn dee nyieny. Ram mi gɔaa la da bar. Duŋni mi ci ko̱r ci ŋok kiɛ ci jiäk ci ŋok lɔ nyieny yɛn ram mi. Ki ci ram mi bä cɛ bi nyieny kɛ ji̱ bä. Ŋäth ɣöö ɛ Cɛytan kɛnɛ Cɛytan nyienyɔ. Ɛn gua̱a̱th mɔ ji̱n Cɛytan. Mi go̱o̱r ɣöö ji̱n dee rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ kä cieŋ ti jiäk ti ci tɔ̱tɔ̱ mi cɛ dee bɛ rɛy lɔaacdu. Luäŋ lɔcdu kɛ ɣöö bi puɔ̱t, luäŋ ca̱ru kɛ ɣöö bi puɔ̱t.